Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti balasang, iti talon. Naulimek nga agbibiyag ti pamilya ni Danilo, iti maysa a sityo, iti nasulinek a lugar ubing. Naragsak ti panagbiagda ken ni Amaya nga asawa na, ken ni Isa nga anak da. Ti saan nga ammo dagiti kalugaranda. Maysa nga engkantada ni Amaya, anapukawan laeng iti pannakabalin. Gapo tanagayat, iti maysa a mortal. Iti maysa nga aldaw, ket Ammom Danilo, talaga amas-mas daawak man ken ni Isa nga anak yo. Ne, apay man ang binita. Anya ti pakasdaawan niyo ko ni Isa? Kasano? Dandani inaldaw akaduan na kaititalon nyo. Nakakamiseta laeng nga adda iti kainaran. Ngam nakapimpintas latta ti kudil na. Saan apulos nga agbaliw ti kinamistisa na? Ah? Ni manang binita man. Kunaklakid din no anya ti pakasdawan na nga ibagbagana. Talagamat ngamin anakaskas daaw Danilo. Nila ang Isa ti balasang dito'y lugar tayo nga agkakainaran iti talon. Ngam isumit lata ti kapudawan kadagiti babbalasang dito'y lugar tayo. Saan apulos nga agbalbaliw ti kinapintas na, nga uray inaldaw nga adda iti taltalon. Kastagayam ti ibagbaga dagiti kalugaran tayo, Danilo. Wen Amaya. Saan da ngamin nga ammo no anyaak at talaga? Amaya, may sakan a mortal. Saan kan nga engkantada? Danilo, nangag mo ti imbaga ti inak arena, idi nagdesisyonak asika ti pilyak. Mabalin ko nga aramatan ti nakabalin ko, no dumteng ti kanito at talaga akasapulan. Isu na laeng ta saan ko akabailan asilpuan ti biyag ti asino man, nga agnangabitan kan ni patay. Ang mabalin mo nga timangted iti sabali abiyag, iti sabali alanga. Nalawag anang ko dayta, Amaya. Agpaiso, ngam panagkunakkat saan kunton nga aramatan ti nakabalin ko. Taawan moten ti rumbeng a pangaramatak. Apay akaslasan ka mabambannog, Isa. Itay pa lang agsuksukay kay ti daga. si kamat, mabambanogak mat syempre. Saan ako't arobot kat? Amom Isa, saan ka man nabagay dito'y talon? Apay kit din na saan? Di mo't ibagbaga dagiti kalugaran tayo, asyak kano ti reyna ti talon? Ti balasang iti talon, kun kunapay ti daduma? Sa bagay. Saan ka kadya mabain niya agsuksukay iti daga? Anya ko matipagbain na, Rodel. Agmay-may saak nga anak dagiti dadakkel ko. Awanin ti sabali akatulungan ni tatang iti talon. Syaklaeng. Iso nga anya ko matigapo na amabainak. Amom nanang, oray siya, mas daawak manmet. Anya ko matipakas daawang anak ko. Mas daawak iti bagik. Ha? Apay nga rod. Dandani inaldaw nga addaak iti kainaran. Ngamjak man lamadlaw nga adda pagbaliwan ti Maris ti kudil ko. Napo daw latakan na lamuyot. Saan kan amas daaw, anak ko? Tano daduma, napintas matkat ti epekto ti init iti kudil ti tao. Ngam saan nga iti amin a tao. Mapili laeng. Kasta ka di, nanang? Wen, anak ko. Iso mapalin ka di. Saan kan amas daaw? Tinapatag kat matultulungam ti amam ijay talon. Ay na, nakabutbuteng dayto adamag Rodel. Ha? Anya dayta, nana binita. Adda kano ti agdakdakiwas ama nagdakdakas ita. Kat sigon iti impormasyon, nakagteng sa kanon dito'y nasulinak a lugar tayo. Anya? Kasta ti agwarwaras adamag Rodel. Iso anak kabutbuteng. Unay matan.
Apay at ito'y pa'y lugar tayo tinapili de dyan managdakdakas. Nalakla ka siguro ang makalibas Amumat. Asidagla ang tibaybay dito'y lugar tayo. No agkamangan ijay baybay, malibasan ng dagitipan na kabagi tilintag. Iso anak kabut-butang. Kasayatan no dito'y kalangan balay, anak ko. Saan ka na sumurot ijay talon? Ngam tatang, nakakaasi kamat ngagmay-may sang agtrabaho iji talon. Kabailak, anak ko. Madanaganak ngamin. Gapit agwarwaras adamag maipapan iti managdakdakas ana isarong dito'y lugar tayo. Apay ngamin aday tati panunutam, tatang. Saan tayo ama isagmak? Kaya't ko lang ti makasigurado, anak ko. Amumat ada kayo langan kaninanang mo ti kapatgan kanyak. Uray mapukaw aminan. Basta saan ada kayo nga gina. Tatang. Iso pangasim ko maisa. Agtungpal ka kanyak. Kasayatan no agtalinaid kalangan dito'y balay. Tanataltalgad ti pakinakam ko. Kustumat kit diti desisyon nyo, Mang Danilo. Saan tayo ngamin ni Amo? Naan niya ti mabalin na mapasama? Dahil nangarod ka, Trudel. Diyak kaya't ama isagmak ti anak ko. Naimimbagan no aday di balay ni Isa. Tasan na basta-basta maan ano. Mang Danilo. Diyak ngamin amo no niya ti aramidat. No dadakas ang mapasamak iti anak ko. Sapay lang ko ma. Tamatiliumot lang day dyan managdakdakas nga agdinamag anay sarong dito'y lugar tayo. Itikas ka. Saan na mabalkot iti butang ti barukong dagiti umili? Isa, anak ko, inakbit ija yandaman ng diling Adalay nakitad kan kwa na. Ta nakababain no jak matungpal ti imbaga. Awan nanang. Oh, apay? Ada ka di parikot? Masiguranak dito'y balay. No kumatain surot nak ni tatang ichitalon. Matulong akpay ko ma. Anak ko, saan ka kuman nga agladingit? Sana ba Tano awan ton ti paggad. Ikuyog na kamatlaang ni tatang mo. Nanang. Ala, saan ka nagpasunod, ha? Kaya't laang ni tatang mo ti agsigurado. Sige, mapanakon. Panawan ka pa'y dito'y balay. Imayon mutla ang kanyak ti gundaway. Masigurado ako nga agmay-may sa itan di balay ti balasang akursunadak. Nabayag mo't basit asinipsiputak ti balasang akursunadak. Naidumduma ti kinapintas na. Iso ti kayat kong asawaan. Iso adukotak ti balasang akursunadak. Kit ikuyog ko iti sa dinuman apapanak. Itan ti gundaway. Nalakalang ang makalipasak. Taad dati aramatag abang ka adi motor. Nga impatik iti igid ti baybay. Agtignayakon. Nairingpas ko matlangan ti aramidat dito talan. Nagawid ako na. Mang Danilo! Mang Danilo! Nay! Apay, Rodel! Kunak no nagawid kan. Mang Danilo, nakitak ni Isa. Inkuyog ti may sa alalaki nga dapaltog na. Agturong day di baybay. Anya! Jak lakit di maaklon. No dadakas ang mapasamak iti anak ko manang Benita. Jak maaklon. Saan ka ngagpanunot iti kasta, Amaya? Asidagtan dita baybay. At dadalakit di dita. Ni, dagitan-dagiti kakalugaran tayo. Diyos ko! Ikagkagumaan ti managdakdakas nga ipan iti agur-uray abang ka di motor ni Isa. Sana mabalin, Ana. Saan ko nga itulog? Itan nga aramatak ti pan nakabalin ko. Mapanak iti medyo nalingad abanda. Amaya! Sagino ti papanam! Amaya! Aglingadak dita. Agtalinad kayo lang dita! Sa andak alapdan! Tulusan! Patayag na ito'y! Umay ka! Taglugan tan iti bangka adi motor! Ha! Kalata na oram ti bangka! Saan ka makalibas?
Ura makon! Anya na ito mapaspasamak! Isa, anak ko. Saan ka matay? Saan, anak ko? Danilo, pagawanan ka. Ngamnas ka nga raminat na ito eh. Nadyak kaya tamatay ni Isa. Saan abalan nagbaliw tilang ana? Basta saan namatay ti anak ta. Amaya. Babaan, itipan na kabalin ko kas may nga engkantada. Saan ka amatay, Isa? Kaya't mi pa yan iti amam nga agbaliw tilang ama. Ngam ti matay ka, anak ko. Engkantada ka niya, Amaya. Nagbalimatan nga ikan ni Isa. Isa, anak ko. Saan kayo nagsangi? Sa anak, anatay? Isa, anak ko. Kaya't ko pa yan nga agbalin ka amay sa ngaykan. Basta saan ka amatay. Mawatan ka, nanang. Ibulos nak ngarutan, iti danam ti baybay. Wan, anak ko. Isa. Katlaglagi pa nga ipatpatagdakakan ni tatang mo. Anyan, Amaya. May sakagayam nga engkantada. Day tati agpaiso, Nana Benita. Nagayatak ka ni Danilo amay sa amortal. Iso asa anak kon aman nakabalin. Ngam na imatangan mi amin tinapasamak iti igit ti baypay. Aging ga iti panang baliw mo itilangan ni Isa. Pinagbalin mo nga ikan ti anak mo, tapno agbiaglaang. Imbaga ti inak, idi pinilik ni Danilo. Ama aramat ko laang day di apan nakabalin no kasapulan. Saan ko akabaalan asilpuan ti biyak ti asino man amortal, nga agngangabit kan patay. Ngam kabaalak nga ipaayan iti baro abiyag, babaan iti panagbaliwan ti langana. Iso akas jayan ti inaramid ko. San abale? Tano mapanak ije baybay. Makasaritak ni Isa, amay sa itan nga ikan. Anyan nga agpaiso, Amaya. Saan mi apulos aninamnama dagiti pasamak? Kang runaanan asaan mi aninamnama amay saka nga engkantada. Agyaman nak iti panangawat yulat ta kanya. Iti likodan tinaduktalan nyo, akin na siya sino. Apay kumaasaan da ka nga aklunan. Kat nakasingsingpet ka, Amaya. Isumat lagayam akas jay ni Isa. Uray ka na yun iti kainaran. Nagtalinaad ti kinapintas na. Gayam, anak ti may nga engkantada. Saan minto amalipatan ni Isa? Ti binirngasan mi abalasang iti talon. Pudno ang nagsidaaw dagiti agkakalugaran, gapo iti naduktalan da apalimad ni Amaya. Ngem saan ang nagbalin alapod dayta, tapno agtalinaed tinasayaat, apa naglilin nanganda. Manipud mo't nagbalinen nga ikan ni Isa, ubing, kanayon, asarungkaran, dagiti agasawa, ijay baybay. Kastamatan dagiti kalugaranda. Nagtalinaed iti puso kan lagipda, ti binirngasan da iti, balasang iti talon. Anagbalin nga ikan, tapno agbiag laeng. Katinasao nga ikan, nalatak ita iti nagan na iti Tagalog, dalagang bukid. Bueno bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing,
Kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknak man kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.